digital news forum asai hemalong ili ke mai long ke mai ke pha abang solong na cek tong dun channel keduan atung handa churu lo pen kadom page lo lasi alang litum kar beng long ara phan ahok pet lapen laso news mate abirta kapali usini lining kesi pinidak ako terang ke mai phalo lasi ke cheng sinili ke cheng poni ke la phalo je kar beng long autonomous council sitame Ladakh MOS apike kar beng long territorial autonomous council position stoklo sitame non alama bangke je kar beng long autonomous council ilitum 70 years soselo lasi la solong ka ching thuramu mate development pu ilitum kaya ke hang kong asitina party tame la so ke hang kong do lasi la so hormu upwa amna tusike dama ta development bang label asitin arong aje lo kami Karbi Youth Festival le punoi Durga Puja le punoi Jonal Festival le punoi ba kopenia bihu le punoi kopia posinon munit kom hak ditilo lapen bozara long arni bang sitame di fosong talon ilitum Karbi ang long penda hello itu mahem pilo arong so pilo pia posi munit kom hego arni kangsang kotko mane chunam chore along da kom hegitilo kasi dak ang tek ni asap ini paklampo nasi nang letum kadung eta chini kar benglong non kacari pondom autonomous council lalong ake hai CM tuliram rohang alangli kacari pon alangli kabori pon bangke la puela je non along apir theke kapathu na thura hinta ile tum ching thu nai riso e jang tum ching thu nai pusi alangli kabori pon lo lasi la bangso long la taisa development lo lasi alangli ke claim pon lo fo ansi ke chok lima la pe ile tum ratum ko son si kaluk son duma la dang ni than po la pen la pang solo bangke rat tulen chaping noi la si ke dam tang pedangan ani 2020 ni kan Ladakh Karbi Anglong ahomosti tinda isi stadium kapathu aklam kasemarjia phanpura kuti kep dhuri polo asitin ahomosti longta ECC stadium kapan kisi kedang pondulo la si hala solong kisi kedang ponatengsi Ladakh kam tame pilo lapen halaso a contractor tum a komatna lapen la so ke chok lim ke chok che ko pima la bangsi ni li rada phane tham iki pusi pachini lo lasi ladake nili a koi kewan tu bange kali setame la sohor mu ko ansi ke chok lima ke chok che mara ning chang lo lasi Ladakh mini stadium a contractor lake ke chengsi la bange is lafer lake amri homosti lo halada a contractor ke Osia Trade and Supply Proprietor Ahem Phuke lake Prabut Begani Batu Marwari Thaipo alang lilo daga contractor ke lapet ako dotula la banget director longke lake MP Agarwal hotula ta Marwari lo lasi lake director long a contractor lo lapet ako damtunang nomor ethom habe tibum dilai lapet ako nomor tidola umtang tibum lake halong cebat lapen honsing timum kat dongka mukang lapen ako nomor 3 bangke Rajdhani Association Proprietor Dorson Borua labangke ACC ground labangke lapen ako dutlang Jinthong constituency lomong labangke laka ako dutlang proxy bangke Junbang Timu Bokulia irrigation filalong lake mini stadium lata lapen ako Rangsina Enterprise Proprietor lake Sahil Agarwal Rong Mongwe lapen Rangsina Enterprise ako Rangsina Aklam labangke Rangsina Enterprise lata Sahil Agarwal lo lapen ako nomor ke babangka Rangsina Enterprise lata Sahil Agarwal lo lake Langhin Tinali lapen ako Tracy 11 nomor mangtulang Rangsina Enterprise lata Sahil Agarwal lo lake Hawra Khan long lo lapen ako tulang GM Engineering Proprietor Posanto labangke Medhi labangke Dhonsiri longlo lapen GM Enterprise Santipur lapen ako GM Enterprise Hawaipur GM Enterprise Jirikindeng GM Enterprise Toradobi GM Enterprise Simka Nala Umsowai lapen GM Enterprise Chutia Nala GM Enterprise Siloni GM Enterprise Samelangso GM Enterprise Chukiola GM Enterprise Okereng GM Enterprise Habe Dengja Sports Complex GM Enterprise Borsing Ronghanggaon GM Enterprise Bhoksong Regional Sports Ground
si dak ni li pudai bangal halo laso long kora trop lote 10 crores lote 260 crores 260 crores angbong pen dak local contractor kar biak hai tum ban alo dak itu mo pen ni than polo dak kecengsi habe timum umtan timum la pen ako honsing timum la banget khomlong lo la si ako chun bang timum bang free la si long kora tropen bang free atum si akar biak hai tum si dak contractor ke long chot lo la si ladak la umtan timum bu banget iya mongol sing timum asopo la ta iya masopo bu si ke long chot hai pula ta la pen honsing timum puta la ta mongol sing timum long si ke klem abang pulu alang li ke me ka hendo pula ni li poli hala dak ke do posi alang li ta ke long chot tangte baki kontraktor binong dak lokal akar biak hai tu ba bang khai sa kumalo dak ke do ke nili ningje pong labo marwari ang sesi dak ke do la pen inudvet la gem enterprise amen pen long krege thom plote 130 crores tu lake 130 crores inudvet fancy pi dead lo la si la alo ke chok din la si Carbenglo Tunas Council atum ke claim pon jakong ka ter jak ko pisi claim la ke Assam Finance Rule long la pen Assam Rules long isido je lak hokep abad lote la banke online e tender se pinai lage hala solong ka cepa parai do la son taksi Assam long a district anda e tender se 50 lakhs abad lo takte setame Carbenglo Tunas Council atum isi ke claim ake me bangla phelo je nitum ke dake autonomous area la sidang bangke nitum la sonium bangke nang kroite nitum metang aron siklen di close standard tamane nitum close standard talo la pen off standard la electronic media dam de lo la pen la hai online long dam de lo kusi alang nitum eklen sadda bangke sira la foundation lo sadda kan kahino kunalo ma alang nitum jungjung ale pansi ilitum Carbenglo ara six sidul la pen inglong aso a district along ali ka chuan ke autonomous council along ka cari atu la si la son ki gilu ute la dak tendar ki kuma malo tum cs pak langka na tum cs pak lang ngil tum nan koi la pen lowest tendar ko marlo ke du ko son si la tum ke long lo inuveda contractor ko son si la an long krege thom ke long lo la pen bakian da marwi tum si chera la ko son lo tamane 70 ninkan proxy ke batai tum garbia khai tum la putih cap ke klem una bang avela la ke itu ini tu galam lagi man de ki pite jet ma komen tum to man de ke klem acak kong to ga de luma il tu ma khai tu ni kan toxic cap nang leta kasi kai ke kachi paroka development na bang dake ni lagi kudai mage kaparli no lagi athe kopilo ma il tu binglo ma so kha admian ensi ladak bang development wan lo wan pen ka cerai bang habang antar menilu ande kumalo ka develop lagi adi gang sam di pua pujar long koson si munit tak kedola festival koson si tak munit kedola tasi puja koson si tak munit kedola itu Carbenglo long tasi businessman tu mawelo potan de ili tumta kiringia tuara velo akhir dak ador bat la long banda tasi lason do lasuang the ang tana munit tum cerai la pen lada jitu ke long itu long lede inugar kan piore lasuang the bange ke bang yanita akon dili taklang chula tasi pinilalo la per la so scheme lo jitu ke claim avo order tani long do elo la avo order ke la oi long kora truck avo order tani long do lo la si la lo la per long kora truck atangka jitu na ka release aluta la hello hills area department na release elo la si ke chengsia bangke 17 February 2020 la so nikan bangke 160 crores do na release la per ako api bang aku tu culang lah pakai 100 crores already ada asal bocok ke dalam 2019 bang si 100 crores 2019 lah pela so api si pamuni lagi tanpon lah lo 2020 160 crores mana kadu kawe panglu pen 260 crores ke ladak nang release app lo la pen dak akama bangke dili asap kadure penajani langnam pen de dili long ni dim langnam lo bokulia la pen dak long nit along ke la ke silunia long lo pen dili thanik lo la bangke
kang tang klong strong I am omor sing tisu I am atheng nu bule pusita hindu nilo alang hem pen dam jet ar bilote lake hadak si itu long dam po tasu stadium ni lapen hadak ke chok chela phelo je itu mapang kapat thuahin paching thu nang ki piatin posanang le et claim lo contractor bang magelong ni polong to pini ke chok che la bangke council tum jinil sa pinyan niata stadium field bangke ingram susidolak lapen ador ke su glass ata heng lap kabojat mane kap atau somaratun damsi heng lap lapen hadak litrin batu manta pa heng dul lap lo lapen haladak karet electric la wire gitu adin punya box ata hadak pa heng dul lap sukian ta pa heng dul lap tante nang itu otomas council lo kacari pon lapen jasemet pepen ahem adung gitu pomorsin tiso bang nang li iam klempo nang li ki nang li dat ke cepang cui pantong ke klem cot ma je lahai nang li kacela nang li responsible ada itu bilu ma pusi ala li pandu li pu dulu lapen akhirnya cepang cui plotet nilo angke ka thaka dulang lahai bangke apre kalam lasi nili tui bangke laso hormuta alang li lang nang yang poluta ahem adung ta ini dan ingram susido lapen lahai kuti tangka on punon kalung sonsi do boblo lasi lahai lo ini jasemet pen ke mai pakai ya somni alam la ke pi bangke ini tu minglong aso men pen nada kam wan po kaceraji akam bang angtan na munitum lapen la so kam dame ke klem patang pamie mi pen inton ikan kopo lapen da kam minglong tumas council tumta la tum kelang jisu kelang ya te pela tum lang de da jone pinya di itu o amma ke develop ni ta develop de lo kusi nili nengjing tu lo kasi pinira so alam make ko amma ke choklin le la ke rar le inside to ja akhai antana munitum kamulitum nong cerai dum lap kon si kicok lima ini ada munit cerai lap kon si kicok lima la ke rar le inside lo kusi nili rar pasi pacini